أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, кӀиго къоялъ цебе нилъер улкаялда тӀобитӀана День учителя, мугӀалимасул къо. КватӀун бугонаниги, мугӀалимзабазда гьеб къоги баркун, гьаризе бокьун буго гьезие гьабулеб ишалъулъ икъбал, чорхое сахлъи, гӀелмудулъ цебетӀей, баракат ва жакъасеб нилъер рузманалъул хутӀбаги гьеб буссараб буго, хитӀаб буго мугӀалимзабазде. Ва нилъ жинда жанир ругеб РабигӀул-аввал моцӀ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалде вачӀараб моцӀ бугелъул, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинав мугӀалим вукӀараб абураб цӀаралда гъоркь буго жакъасеб рузманалъул вагӀза. МугӀалим абураб рагӀиялъул магӀна гӀаммаб буго, гъваридаб буго, кӀудияб буго. КинабгӀаги лъикӀлъи малъулев чиясда мугӀалим абула. Кинниги мугӀалим абураб цӀар халкъалда гьоркьоб тӀибитӀун буго, машгьурлъун буго школалъул цӀалдохъабазеги мадрасаялъул мутагӀалимзабазеги гӀелму кьолев чиясда. Ай, диналъул батананиги, дуниялалъул батанаги, кинабгӀаги гӀелму кьолев чиясда абула мугӀалим абун. Гьаб рехсон цебе араб День учителя абураб праздник, хӀакъикъаталдаги дида кколаха, сундасаго цебеги гьабизе ккараб, сундасанго кӀодоги гьабизе ккараб, бицинеги ккараб къо бугин гьеб абун, щайгурелъул кинавгӀаги гӀалимасде кьучӀ лъолевги мугӀалим вукӀуна, кинавгӀаги цинги гӀаданасеги, гӀадан хӀисабалда чиясе кьучӀ лъолевги мугӀалим вукӀуна. Лебалав тухтурасеги щола мугӀалимасдасан, сундулго байбихьи мугӀалимасдасан букӀуна. Кинниги дида кколеб буго жакъад нилъ ругеб заман хал гьабун, мугӀалимасул хӀакъикъаталда букӀине кколеб къадру-къимат гьабулеб гьечӀо. Иншаллагь, кида-къадги гьеб гьабиялде нилъер улкаги нилъги рачӀунелги ратила, жиндир даражаялда мугӀалимасул къадру-къиматги гьабизеги батила. Амма кинниги мугӀалимасда лъазе биччан те, жиндир хъулухъалъул, жиндир ишалъул, хӀалтӀул тӀадегӀанлъи, кӀодолъи гӀела эсие халкъалъе, халкъалъул, махлукъаталъул жив бищун тӀокӀав тӀаса вищаравлъун вугев инсан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугӀалимлъун вукӀине. Гьеб даража гӀела мугӀалимасе. Ибну Мажагьица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وإنما بعثت معلما». Дун Аллагьас витӀарабго гьав ракьалде дун витӀун вуго мугӀалимлъун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугӀалим абураб цӀар гӀеларищ хутӀа-хутӀарал мугӀалимзабазеги цогидалъул бицинчӀого? Гьелъ дие жакъад бицине бокьун буго гьев мугӀалимлъун вукӀарав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугӀалимлъи кинаб букӀараб, кинал тӀабигӀатаздалъун гьес мугӀалимлъи гьабулеб букӀарабали. ТӀоцебесеб иргаялда, нилъ цо-цоккун рехсела гьелъул заман гӀураб къадаралъ, тӀоцебесеб иргаялда гьеб ккола мугӀалимасул цӀалдохъанасдехун букӀине кколеб цӀикӀкӀараб, хъантӀараб рокьи. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир умматалде букӀараб кинниги. Къуръаналъул аят буго нилъеда жиб машгьураб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم». Нужехъе вачӀун вуго нужедаго жаниса нужго гӀадинав авараг, расуллъун, عزيز عليه ما عنتم, нужеде щвараб захӀмалъи, къварилъи, балагь, кутакалда жиндаги захӀмалъулев, حريص عليكم, кутакалда цӀикӀкӀун хъантӀун нуж рокьулев абун, гьеб хитӀаб, гьеб сифат гьабулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръаналъ. Гьеб аварагасул мугӀалимлъун вугев аварагасул умматалдехун букӀараб рокьи, мугӀалимас жиндир мутагӀалимасдехун, цӀалдохъанасдехун хӀалтӀизе гьабунани, рокьи бугеб бакӀалда мугӀалимасе бокьула цӀалдохъанасе гӀелму щвезеги, бокьула гъов цӀалдохъанасул, мутагӀалимасул гӀадан вахъинеги, гӀалим вахъинеги, тӀоцебесеб иргаялда гьеб рокьи букӀин мугӀалимасул жиндир цӀалдохъанасдехун, гьеб буго чара гьечӀого къваригӀараб жо. Рокьи кин сундулъ загьирлъизе кколеб, сундулъ эб загьирлъулебин абун тӀоцебесеб иргаялда гьагъав жиндир цӀалдохъанасда, жиндир мутагӀалимасда гурхӀелалъулъ. Гьеб буго тӀоцебесеб гьеб рокьи загьирлъулеб бакӀ. Гъов дур мутагӀалим цӀалдохъан вукӀин хал гьабун, жеги жо тӀолго бичӀчӀуларев, тӀолго жеги гӀакълу щвечӀев, мугӀалим хӀисабалда дур адаб-хӀурмат гьабизе лъаларев, гъодинав вукӀин хал гьабун, гъосдасан кколеб гъалатӀ, гъосдасан кколеб хатӀа хал гьабичӀого, гъоб гӀочӀое чӀвачӀого, гъосда гурхӀел. Гьеб гурхӀел жаниб бугонани, хутӀараб хӀалтӀи жинцаго гьабула. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь гурхӀулев вуго, Аллагьасеги бокьула гурхӀел сундулъго. ХӀадис бицараб буго Муслимица. Гьединго цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه». ГурхӀел абураб жо сундулъги букӀунаро, гьелъ гьеб берцин гьабун гурого. «ولا ينزع من شيء إلا شانه». Гьеб гурхӀел сундасаниги нахъеги босуларо, гьелъ гьев чи къабихӀ гьавун гурого. Нилъ жакъад гьаб хитӀаб, рузманалъул вагӀза, цинги школалъул, мадрасаялъул мугӀалимзабазе бугонаниги, хӀакъикъаталда нилъ киналго ккола мугӀалимзаби. Рокъо эбел-эмен ккола мугӀалим лъималазе. Имам вуго мугӀалим жамагӀаталъе. КӀудияв ккола гьитӀинасе мугӀалим. ТӀад вугев хӀаким, цевехъан, гьев вуго мугӀалим гъоркь ругезе. Сундулъго гьале гьаб гурхӀел хӀалтӀизабизе лъанани, бажаранани, гурхӀел бугонани жиндир, жиндие мутӀигӀал гъоркь ругезе, гьелъ хӀакъикъаталда кутакалда кӀуди-кӀудияб хӀасил кьола. Анас асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъулухъчи вукӀана гьав, гьитӀинго эбелалъ гьав кьуна аварагасде хъулухъалъе. И, конечно, гьитӀинав вукӀигун цадахъ, гъосул букӀине кколеб гӀакълуги букӀинищ? Гьанже цо къоялъ ас абулеб буго: «فأرسلني يوما لحاجة». Цо къоялъ дун витӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къваригӀелалъ, малъараб гьабизеха, хӀажаталъ витӀана дун. Гьеб мехалъ гъодин витӀараб мехалъ дица абуна аварагасда: «لا والله لا أذهب», Аллагьасдаги дун инарин абун. ГьитӀинаб гӀакълу щвечӀеб лъимер абгиха хъулухъалъе вугев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, аб кьезе, доб кьезе, малъараб гьабизе витӀизе эбелалъ аскӀов чӀезавурав асда, ас абулеб буго, Аллагьасдаги инарила жив. Гьанже ас абулеб буго, жиндир рекӀелъ бугила инзеха, гъодин жинца кӀалалъ абуниги. Абиялъе гӀилла, дур къватӀир ругел, цинги хӀалел, расангъулел лъимал, дозда аскӀов вукӀине вокьун, дозда аскӀов живго гьечӀого, гъодин абураб гӀадин буго гъосул рагӀабиха. Гьанже асда инзе ракӀалде бугелъул, аварагасул къваригӀел тӀубазелъун унев чи, гьал лъимал хӀалел къотӀнове щведал, ас бицунеб буго жинда нахъаса цо чияс дир гъванша ккунила. Нахъе балагьараб мехалъ, жинда нахъ вахъун чӀун танила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьимулаго. Жинда абунила гъос: «يا أنيس، أذهبت حيث أمرتك؟» Унайс, Анас буго асда цӀарха. ГьитӀинав чиясе, гъов гьитӀинав вас лъимер бугелъул, гьитӀин абула Унайсин абун, гьитӀинаб жоялде, гьитӀин гьабун. Я Унайс, дица абураб бакӀалде уневищха мун вугев абун. Гьеб мехалъ Жинца абуна, унев вуго Бичасул Расул. Диналъул вацал, хал гьабе гьаб бакӀалда. Нилъецаго кин гьабизе букӀарабали? Аварагасулго бицинаро, гӀалайгьиссалату вассалам, рокъо лъимералъ эбел-инсуда абунани Аллагьас гьаги инаро абун, нилъ тӀоцебесеб иргаялда цӀакъго сабру тӀагӀарас бачӀинехъего квер борхула. Рагъдола, семула нилъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, берцинго, хӀеренго жиндир тӀабигӀат бихьизабуна гьаб лъимада. Ва гъодинаб тӀабигӀаталъул хӀакъикъаталдаги хӀасил, ахир лъикӀаб букӀуна, хӀасил гъолъул къуватаб кутакаб букӀуна, вухун, кьабун, семун гьабуралдасаги. Гьеле гьеб жо ккола дида, жакъа диеги хутӀаразеги нилъелъ гӀолареб рахъ, гӀолареб тӀабигӀат бугин абун. Цебеккунги бицун букӀана. Чанги-чанги нух букӀуна нилъер. Нилъеца лъимал рухараб замана лъимада лъаларо сунде гӀоло жив вухаравали. Гъосда бичӀчӀун букӀунаро, гъосулъ гӀакълу гьечӀо, гъосулъ хӀалбихьи гьечӀо жеги гӀумруялъул. Цинги инсул хӀакъги, эбел-инсул хӀакъги, мугӀалимасул хӀакъги гъосда жеги лъанго букӀунаро тӀубан. Гъодинаб мехалъ, вухун теялъ, кьабун теялъ, гъос малъараб гьабула дудаса хӀинкъун. ХӀинкъун гуро малъараб гьабизе къваригӀун буго, малъараб гьабизе къваригӀун буго лъазеги лъан. Гьеле гьеб тӀабигӀат букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелцинги гъосда сверухъал асхӀабзаби хӀикматаб къагӀидаялъ сверухъ ракӀарулел рукӀана, къойдаса къойде цӀикӀкӀулелги рукӀана. Гъос абуралъулги, аварагас гьабуралъулги хӀасилги кьолеб букӀана. ГӀададиса гурелъул, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инналлагьа рафикъун юхӀиббу рифкъа». Аллагь гурхӀулев вуго, Аллагьасеги гурхӀел бокьула. «Ва югӀтӀи гӀала рифкъи ма ла югӀтӀи гӀалал гӀунфи». ТӀадегӀанав Аллагьас кьола гьеб тамахлъиялъухъ, гурхӀелалъухъ, согӀлъиялъухъ кьолареб жо. «Ва ма ла югӀтӀи гӀала ма сивагьу», сундухъ, цоги сундухъниги кьоларебги кьола Аллагьас гурхӀелалъухъ. Гьединго аб хӀадисалъул магӀна ккола: тамахго берцинго абураб рагӀиялъул хӀасил букӀунила лъикӀаб. Цинги согӀго абуралдасанги, хутӀараб кинса гьабуралдасанги лъикӀаб хӀасил букӀунила тамахго абураб рагӀиялъул абураб магӀна буго гьалъул. Ил хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инналлагьа лам ябгӀасни мугӀаннитан ва ла мутагӀаннитан». ТӀадегӀанав Аллагьас дун гьаб ракьалде витӀарав гьечӀо хачӀавлъун, согӀавлъун. Дун Аллагьас гьаб ракьалде витӀарав гьечӀо гӀадамазе захӀмалъи гьабизе. «Валакин багӀасани мугӀаллиман ва муяссиран». Кинниги Аллагьас дун витӀаравго гьаб ракьалде мугӀаллимлъун, малъулевлъунха ва гӀадамазе бигьалъи гьабулевлъун. ХӀадис бицараб буго Муслимица. Гьеб цо тӀоцебесеб жиндир цӀалдохъанасехун, мутагӀалимасехун рокьи, рокьиги бищун тӀоцебе загьирлъи гьалаб гурхӀелда жаниб. КӀиабилеб, гьеб ккола мугӀалимас абулеб, гьабулеб жоялъулъ живго тӀоцебе мисаллъун вукӀине. Гьеб жиндир гӀамалалъ бихьизаби, тӀабигӀаталъ бихьизаби. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда гӀемераллъунго хӀадисал лъалаха. Ва аварагас бицун тун гъолда къокълъарал рукӀинчӀо гъол. Гъол рукӀана киналго тӀоцеве живго мисаллъун вукӀун. ТӀоцеве живго вукӀана гъов мисал. Гьелъие цо мисал бачина нилъеца. МугӀавият бин ХӀакам абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, ас бицунеб буго цо къоялъ дун авараггун цадахъ, асхӀабзабигун цадахъ жамагӀат гьабун как балаго, цо чи чинхъанила какилъ. Асда рагӀун букӀун буго чинхъараб мехалъ, гъос «ЯрхӀамакумуллагь» абизе кколин абураб жо. Гьас как балаго абулеб буго «ЯрхӀамакуллагь» абун гъосде. Гьанже гъодин абураб мехалъ, какилъха как холеб жо бицунеб гьабулеб буго ас. Сверухъ рукӀарал киналго асхӀабзабазул как балаго чӀвар кьела жиндихъ рагъан вачӀанила берал. Гьеб жинца абунила, ва гӀарабазул абулеб къагӀида букӀана гъоб гӀадатияб жоха. Вай, нужер эбел хваял, нужее щиб гьеб хӀал жиндихъ балагьизе абун кӀалъалев вуго жиго ав какилъ. Гьеб мехалъ гьанжеги ав кӀалъайдал асхӀабзабаз байбихьанила хатаз накаби рухизе. Жидерго накаби рухизе. Ай, асда бичӀчӀизабизеха ав кантӀизабизе дуца как холеб жо гьабулеб бугин кӀалъагейилан абураб магӀна букӀана гъолъул. Гьанже гъоз жив вуцӀцӀинавулев вукӀин лъайдал жив вуцӀцӀанила. Саламги кьуна, какги бана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив ахӀана аскӀове. Гьанже гьас бицунев вуго, гьаб хабар бицунев гьав МугӀавиятица. «فبأبي هو وأمي», дир эбел-эмен хӀайги абун гьедулев вуго гьав. «ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن منه». Дида гьанжелъизегӀанги гьанжеса хадуб тӀокӀалъ киданиги вихьичӀо гьев гӀадинав берцинав лъикӀав мугӀалим, абулев вуго аварагасда хитӀаб гьабун ас гьав чияс, гьав сахӀабияс. Аллагьас гӀаги, гьев диде вагъдечӀо. Аллагьас гӀаги, гьес дида кьабичӀо, гьев диде семичӀо. Эс дида абуна: «إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس». Гьаб жо как ккола, какилъ гӀадамазул калам бегьуларин абуна гьас жинда. «إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن». Гьаб как ккола тасбихӀги, такбир, Аллагьу акбар абиги, Къуръан цӀалиги абун. Гьагъадинаб къагӀидаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго хӀадисазда бицараб жо тӀоцебе жинцаго мисал бихьизабулаан. Гьелъ мугӀалим цохӀого цо классалда жанив гуро гъозе мисаллъун вукӀине кколев. Бищунго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жоха нужедаги эб лъалеб батила. МугӀалимасдасан дарс мутагӀалимас цохӀого цо классалдаги гуроха босулеб. Эс дарс босула мугӀалимасдасан сундулъго, къватӀивги жанивги киса-кибго. ГӀажаибаб къагӀидаялъ гӀурусалъ абуха, мутагӀалимас, цӀалдохъанас копировать гьабулеб буго гьаб жиндир мугӀалимасул тӀабигӀат, гӀамал. Цо чӀагояб мисал бачина нужее. Нужеда лъала хасго жамагӀаталда роолил заманалъ гьанир рукӀунаан дарсал летний курсил лъималазул, цӀалдохъабазул мадрасаялъул. МугӀалим батӀияв вукӀана, гьанив дун гурев батӀияв вукӀана мугӀалим дарс кьолев. Дун какги бан, жамагӀатги гьабун какги бан къватӀиве унев, дун дида къватӀив дандчӀвана кватӀун вачӀунев цояв цӀалдохъан мутагӀалим какде. Дица асда абуна, щай кватӀарав абун. Аву цӀухӀун жанив ана, щибго абичӀого, дав дидасан намуслъун. Цо заманги ун, цо чанго къоялдаса нахъеги дандчӀвана, гъого дида жакъаги кватӀулев вугинха дица абураб мехалъ, дун асул жавабалъ гӀажаиблъизавуна. Дида ракӀалде ккечӀо киданиги гъос гъодине жаваб гьабилин абун. Ас абуна, жиндир школалъул мугӀалимасул цӀарги бахъун, цӀарги абун, гьавги кватӀулев вугурила абун. Мадрасалъул мугӀалим гуро, школалъул мугӀалимасул цӀарги абун, гьавги кватӀулев вугурила какдейила абун. Лъеца пикру гьабе, мутагӀалимас, цӀалдохъанас жиндир мугӀалимасдасан босулеб бугеб мисал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цохӀого цо классалда гуро нилъ гъозе мугӀалимзаби ругел, нилъ гъозе мугӀалимзабилъун руго гӀумрудулъго. Хасго, гъов цӀалдохъанасул, щинав цӀалдохъанасул вукӀуна, дирги вукӀуна ан школалда. Цо хасаб жиндехун рокьи бугев, рекӀел цӀай, ай симпатия бугев мугӀалим вукӀуна ан школалда. Гъодин вукӀуна щинав чиясул. И хасго гъодинал мугӀалимзабаз. Цинги цо щиб бугониги жо гьабураб мехалъ, лъикӀаб батани, квешаб батаниги гъоз босулеб буго гъосдаса. Дида дирги вукӀана гъодинав мугӀалим школалда чанги. Дир жиндихъ рекӀел цӀайги буго. Хадув кӀудиявги гӀуна, цинги дунги къисматалъ гьаб исламалъул гӀелму цӀализе лъугьана. Дие гъодинал рекӀелъ росарал, дир жидехун рекӀел цӀай бугел мугӀалимзабаз цо-цо гъодинал шаргӀалдасан рахъарал жал гьарулел рихьарал ратараб мехалъ, дир дагь-дагьккун, дагь-дагьккун гъол дир берзулъ, дие гъозул къимат дагьлъана. Дида ракӀалде кколаан, дида малъизе кколел чагӀаз гьаб щиб жо гьабулеб жо бугеб жо абун. Ай, гъодигӀанги мисал босизе бокьулеб буго мутагӀалимасе, цӀалдохъанасе жиндир мугӀалимасдаса. Гьеб босулебги буго, кигӀан нилъее бокьаниги бокьичӀонаниги. Гьелъ хӀаракат бахъизе ккола мугӀалимас жив сундулъго мисалиявлъун вукӀине. Хадусеб мугӀалимас хӀалкӀвараб къадаралъ бахчизе ккола, жаниб бачизе ккола жиндир цӀалдохъанасул, жиндир мутагӀалимасул гӀакълу гьечӀолъи, бичӀчӀи гьечӀолъи, лъай гьечӀолъи. Гъов жеги кӀудияв гьечӀо, цинги гъосул гӀакълу гьечӀо, гъосул бичӀчӀи гьечӀо, гьеле гьеб бичӀчӀи гьечӀолъи жаниб бачизе лъазе ккола мугӀалимаса. ХӀакъикъаталдаги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьединав вукӀана жиндир умматалъе. Жив мугӀалимлъун вукӀарав авараг гьединав вукӀана. Гьанже цо къоялъ хӀадисалда буго гьаб, Жиб бицараб Муслимица. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажгиталда вугеб заманалъ, асхӀабзабиги вачӀун цо къватӀисан чияс, гӀалхул гӀарабиявха, шагьаралда гӀурав гурев, дой гӀалахалда гӀурав гӀарабияв, мажгиталдеги вачӀун цо бокӀнуеги ун гъос кӀваш балеб буго мажгиталъуб. Гьеб цо гӀажаиб жо кколаха жакъа нилъер заманалда борцанани. Гьанже гъодин кӀваш бараб заманалъ асхӀабзаби дорасан ахӀдон, рагъдон, гъов хӀинкъун лъугьараб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تزرموه، دعوه». КӀваш къотӀизабуге эсул, виччанте тезе, виччанте тӀубазе. Гъозги гъутанила. Хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов агӀрабияв аскӀовеги ахӀун, аскӀов гӀодовги чӀезавун, гъосда берцинго абулеб буго: «إن هذه المساجد لا تصلح لشيء من هذا البول ولا القذر». ХӀакълъунго гьаб мажгит ккола гьаб, гьаб ккола Аллагьасул рукъ. Мажгиталъуб бегьуларо гьеб кӀваш базеги хутӀараб чорохълъи гьабизеги абун. Гьаб мажгит буго Аллагь рехсезеги, как базеги, Къуръан цӀализеги абун, аварагас гъосда берцинго бичӀчӀизабулеб буго. Гьанже гъов, цоги риваят буго гьаб хӀадисалъулха. Гъодин аварагас абураб мехалъ, гьагъав агӀрабияс квералги эхеде рорхун гьабулеб бугила гьадинаб дугӀа: «اللهم ارحمني ومحمدا». Я Аллагь, мун гурхӀа дидаги, мун гурхӀа МухӀаммадидаги, «ولا ترحم معنا أحدا». ТӀокӀалъ лъиданиги гурхӀугела абун. Дол асхӀабзабазда мун гурхӀугела абун абулеб буго ас. Доз жинда хасчӀого согӀаго абидалха. Гъодин гъос абураб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لقد تحجرت واسعا». Аллагьасул гӀатӀидаб гурхӀел, рахӀму дуца къварид гьабунилаха, дуца цо хасал чагӀаз дидаги дудаги хас гьабун танила дуца абун, гьеб Аллагьасул рахӀму цӀоб гӀатӀидаб бугила абулеб буго аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Диналъул вацал, гӀемерисеб мехалъ гьаб гьадин букӀуна. Нилъеца согӀаго хачӀго абураб жо, батӀалъи гьечӀо лъималазда, батӀалъи гьечӀо бокьарав диналъул вацасда. Гъолъул кьолеб хӀасил букӀуна чанги-чанги мехалъ гӀаксалда. Дагьавги гъов данде гъирула нилъеда. Дагьавги гъов нилъеца абураб жо къабул гьабуларевлъун лъугьуна. Гъого лъимада, гъого цӀалдохъанасда, гъого диналъул вацасда берцинго бичӀчӀизабунани, гъолъ хӀасил лъикӀаб кьола. Ил Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго гьаб рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун: «وفيه الرفق بالجاهل». Гьаб хӀадисалъулъ бугила хӀужжа-далил, жо лъаларев чиясда гурхӀизе ккей. Лъалеб букӀарани гъос гъов гьабизе букӀинчӀо хасго гъов агӀрабияс, гъодин кӀваш базе букӀинчӀо гъос мажгиталда. Гьединго хъвалеб буго Нававияс, гъос динав жагьилав чиясда малъизе ккей, хачӀго, согӀго, цинги грубо абичӀого. Щайгурелъул гъос гъоб гьабураб гьечӀила, гъос гъоб жагьил чияс, лъачӀого гьабурав чияс гъоб жо гьабуларила, лъазеги лъан, бокьун дандечӀун букӀунарила гъос гъоб гьабураб, лъачӀого гьабураб букӀунила, эс гъосда малъулелъул гурхӀизе кколила абун. Заман лъугӀана, диналъул вацал, аварагасул мугӀалимлъи гӀажаибаб батӀияб букӀана. Гьелъие мисалги гӀемерал руго. Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги лъаралда гӀамал гьабизе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀабигӀатал кквезе. Нахъеги Аллагьас, нилъер батӀалъи гьечӀо, Аллагьас гьаги дие, дица чанго бакӀалда абизеги абуна, дие мутагӀалимзаби мадрасалъул батӀалъи рукӀунаро, цӀалдохъаби школалъул батӀалъи рукӀунаро. БатӀалъи гьечӀо дица гьеб чанго бакӀалда бихьизеги гьабула, СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, гӀемер абулаан, жиндир кӀалалъ бокьараб абизе бегьулила. Нужеца хал гьабейила жинца гьабулеб гӀамалалъул. Элцинги дицаги хӀаракат бахъула. БатӀалъи гьечӀо гьал цӀалдохъабиги нилъер ккола, гьал мутагӀалимзабиги гьелги нилъер ккола. Ва имам хӀисабалда дие гьел батӀа гьаризеги рокьуларо, батӀа гьаризеги гьаруларо. Аллагьас гьезие, батӀалъи гьечӀо гьазиеги дозиеги, баракатаб гӀелму-лъайги кьеги, гьезул мугӀалимзабазеги Аллагьас хасго сабруги кьеги, гьезул гӀелмуда баракатги лъеги.